Bien, acá tenemos un Dodge Charger 2015 con motor 3.6. Como ven, están los datos: 2015, motor 3.6, donde en la cual tenemos problemas de misfire en el cilindro 5, que este es el banco 1 y el banco 2. Y aquí es donde encontramos el cilindro 1, 3 y 5. Allá es 2, 4 y 6. Pero donde tenemos el problema es en el cilindro 5, aunque si se dan cuenta aquí pues este motor como que no le daban mantenimiento, y en la cual pues tenemos problemas aquí en el cilindro 5 y nos percatamos aquí en el árbol de levas. Si se dan cuenta, vean, ya se dañó el árbol de levas, donde en la cual el rodillo de aquí abajo ya se comió también, que sería esta cosa, vean el juego que tiene, vean el juego que tiene. Estos están buenos. Este de acá está bueno, el otro de aquí atrás está bueno, y este de aquí está bueno. Lamentablemente pues se arruinó este rodillo, o no sé cómo le llaman, porque el botador es de aquí abajo. Fue el rodillo este que se arruinó, y pues como se arruinó fue desgastando el árbol de levas, que en este caso ni modo, va a tocar que reemplazar ese árbol de levas y decirle al cliente que en la cual pues también tenga un poco de consideración en darle mantenimiento a tiempo a su vehículo, que para que no ocurran estos problemas. Saludos amigos y bendiciones.